Narekko engka makkunrai jamanna mannoko-mannoko itella BNI, Baine Nokona Indonesia. Tapi iya tosi narekko engka urane naliwa rekke'na kola bainena, namu cemme maddompe to matinro maddompe to itella tosi BRI, Burane Rekke'na Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wello doangengngi sininna engke hadere koe, insyaallah muttama manengngi suruga. Loki tama suruga, Bu? Loki makkokkoe? Mateki tu jolo. Dan mudah-mudahan engke koe Bapak Ibu, insyaallah nawerengngi dalle Puang Allah Ta'ala menre tana marajae sapui Baitullah. Amin. Berangkat haji dan umrah. Amin. Yang sudah pernah berangkat, mudah-mudahan kembali lagi. Yang sudah pernah, yang belum berangkat, mudah-mudahan engka dalle. Amin. Eloki menre haji? Purani mendaftar? Depa. Oh, de na cocok. Wappakkulingi paimeng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, iya essoe hari yang paling berbahagia, terutama kepada kedua mempelai dan keluarga besar kedua mempelai, nasaba iyaro adae purai iripuada, purai risijanciki beberapa bulan yang lalu, alhamdulillah engkani paddupai iya essoe. Ini yang berbahagia, di mana Nurul Huda binti Kamaruddin, tabbale i. Maaf. Nurul Huda binti Hermansyah mendapatkan Muhammad Ilham bin Kamaruddin. Seddi pole tega? Sengkang. Sengkang, seddi pole Tokare. Ya. Ilham, teki monro sisseng Nurul? Di Papua. Jadi, akko riasengnge jodo rahasiana Puang Allah Ta'ala. Nomoro seddi rahasiana Puang Allah Ta'ala jodo, dega missengngi. Engka tau ko Tokare monro jaji, akko Sengkang monro jodona. Engka Tokare monro jaji, Jakarta monro jodona. Engka tau Soppeng monro jaji, Parepare monro jodona. Engka to tau akkoi Jambi monro jaji, Tokare monro jodona. Tapi engka to tau Tokare monro jadi, depa ga jodona. Kira-kira kue pangantara pole Sengkang kamu paga de napura botting? Mega? Mega mupa? Ekko mega na darana Sengkang, mega mupa kallolona Tokare. Tega kallolona Tokare ro? Oh, mega to kallolona Sengkang. Mega to na darana Tokare. Cocok itu aku itu. Jadi, yang pertama rahasia Tuhan itu jodoh. Tidak tahu, orang tidak tahu di mana jodohnya. Yang kedua, tidak ada yang tahu rahasia Tuhan ajal. Ajjalengnge degaga missengngi, tegi monroki mate. Yang ketiga, rahasia Tuhan dalle, rezeki. Engka tau Tokare monro jaji, tapi ko sappa-sapparenna monro ko Jakarta. Bangsana Ji Jali ro. Tapi engka mupa rahasiana Puang Allah Ta'ala makkukkoe. Aga ero? Corona. Degaga misseng uppanna paja. Betul? Jadi tattampe rahasiana Puang Taala e. Aro iye. Tenna korona ro. Rahasiana to Puang Allah Taala ero. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Jadi iro riaseng rahasiana Puang Taala. Yang namanya jodoh, pasangan hidup tidak ada yang tahu. Tapi makkeda Puang Taala, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha." Iyaro denre ayat nabacangakki pangajitta, tegi denre pangajiro. Weh, liwa nyameng saddanna. Pole tega ro? Tokare. Ega pa pale pangaji ko Tokare, Masya Allah. Iyaro denre ayat nabaca makkeda, di antara tanda-tanda kekuasaan Allah menciptakan dari kalian itu pasang-pasangan. Litaskunu ilaiha, supaya hati menjadi tenang. Jadi tujuan dari pernikahan itu adalah supaya kita menjadi tenang. Apa iyaro biasa Muhammad Ilham wettunna depa nasiruntuk Nurul Huda, tuli mappikkiri makkeda, "Igaro matu jodohku." Puraki ke mappikkiri makkoro Ilham? Aro, pura ro? Mangaku ro pole. Tegaro matu jodohku, Papua ga, Sengka ga? Ternyata Tokare. Tapi begitu mendapatkan Nurul Huda, makkeda Ilham, "Alhamdulillah, saya sudah mendapatkan apa yang selama ini saya cari." Litaskunu ilaiha, supaya hati menjadi tenang. Jadi tujuan pernikahan supaya tenangi peneddingnge. Tapi aja kammangi makkedaki, ko pura botting tauwe, matenna tuttu pappeneddinna, oh, tennaiya tu yaseng tenang. Yasengnge tenang, pappada yekko minuki kopi, ipasicampuru i golla sibawa kopi wae pella, nappa igaru-garu, yekko purai sigaru-garu, nainappa ipatennang, nainung maccandu rasana. Makkotoro yasengnge akkalibinengeng. Narekko ele mappangewaki, tangasso mappangewaki, arawe mappangewaki, yekko loi tama mangeribi, pappesori mappangewang. Yekko pajani mappangewang ko pura mangeribi, insya Allah, matu ko pura issa, botting baru paimeng. Iyatu yaseng litaskunu ilaiha. Tapi biasa to iyaro nassabari mappangewang nasaba ceddi caciau, ceddi siapaja. Nah, apa engka memeng makkunrai pannokora bawa najama. Ele mannoko, tangasso mannoko, rawe mangaru-ngaru. Nobbi manre lakkenna mattamussu tappana. Na iyatu uranewe, idi makkurane namu tawerekki anre, manyameng dalle cigeroe, tapi dena manyameng dalle paringkalingae, deto na manyameng labe. Namu yekko mattamussuki ko lakkaitta, namu bette manu nasaba yekko mattamussuki bette manu nasamanna sandala jopayo coca. Betul tidak, Pak? Aro? Tapi yekko manyamengngi, deng, loki tanre, de mitu gagana mitu kasi, tapi manyameng diengkalinga, insya Allah sipammase-maseki asenna. Apa engka memang makkunrai liwa tongeng timussu na mattimussu. Ele mattimussu, bunga moto mattimussu, namo matinro mattamussu tu. Makkeda lakkena, maga je tu mattamussu ni, mattamussu, mattamussu tu, tu tappamu. Makkeda memeng deng, nasaba mattamussu memeng na ujaji. Ternyata semula jaji. Oleh karena itu, Nurul Huda, iyatu makanja makkunraie, narekko ritangngai ko lakkainna, makkedai Nabitta, "Idza nazarta ilaiha sarratka." Narekko itangnga-tangngai ko lakkainna, manyameng pappeneddinna la. Tangnga jellingi cedde beneta, cedde bawang, cedde. Jellingi bawang. Ya, cedde na. Makkeda ka cedde na. Natangngai. Matu pi. Cawa-cawi Nurul. Makanya Nabitta, yekko mutangngai benemu namanyameng pappeneddimmu, itu namanya ciri istri yang soleha. Hanya istri yang soleha bisa dijadikan teman dalam siap kesusahan, dari hidup sampai mati. Weddingngi tama liga dangdut. Weddingngi tama kor lettong ya, toh. Jadi istri yang soleha itu mahal. Ya. Makanya ibu-ibu aja tuli mannoko-mannoko. Narekko engka makkunrai jamanna mannoko-mannoko itella BNI, baine nokona Indonesia. Tapi iye tosi narekko engka urane naliwa rekke'na kola bainena, namu cemme maddompe to, matinro maddompe to, itella tosi BRI, burane rekke'na Indonesia. Dai siruntu memang itu. BNI sibawa BRI. Makkunrai liwa pannokoreng. Tapi memang Bapak Ibu, harus toki mengerti cedde makkunraie. Perempuan menurut penelitian dalam sehari semalam itu mengeluarkan 20.000 kata. Sementara laki-laki hanya mengeluarkan 7.000 kata. Wih, ladde na sisala, 20.000 makkunraie, 7.000 mi napau urane. Karena memang asal usul perempuan itu dari Hawa, sedangkan laki-laki dari Adam. Akkadaki gare Hawa. Hawa. Tabbukka timue, Hawa. Tapi akkadaki Adam. Adam. Tattutu timuna cuma tabbukka matanna. Tele ka ita-ita. Nasengngi denre alena makkeda aja ka katama-tama. Itu nammula te katama-tama, tokka mata-matai. Makanya perempuan itu selalu ingin ngomong, selalu ingin bicara, tuli elo mannenna. Nasaba memang itu kasi makkunrai harus to dimengerti. Engka cedde pengertianna. Apa itu makkunrai nappa mula ele, mattawaponi wekka pitu ko dapurengnge. Nali lambacena, nallupai tarasinna. Lesu mali tarasinna, nallupai pejjena. Lesu mali pejjena, nallupai minyakna. Nappi si ele, depa noto lakena wekka pitu ni mattawapo ko dapurengnge. Maga tenna matekko ajena, mana tenna matekko witina, tekkona ajena, tekkona witina, iyanaro menre mallessu ko timunna. Jadi, yekko makkunrai matekkoi, na de nannenna, iyanatu biasa mancaji lasa ulu. Betul tidak? Wah, gora makkeda betul. Wah, dipancing-pancing mi. Keringero Ilham. Jadi, yekko mannokoi beneta Ilham, diam saja. Amma ko bawani apa namu aga dipudangi, de tu nulle mengkalingi, pajapi palabe yolo. Caupi matu, Pak, cau matu tu. Cau mato. Yekko cauni, paleceni. Tapi yekko mannokoi, engka amma ko bawani. Apa yekko mannoko, mannoko topi, au de tu gaje sih. Makanya diam saja. Maka ciri menghadapi perempuan yang selalu mannoko, diam saja. Karena diam itu emas. Diam itu emas. Makanya kalau perempuan minta emas, diam saja. Apa memang engka sahaba'na Nabitta. Iyaro sahaba'na Nabitta, pannokoro benena. Jadi, malippuni mage kasi beneku, esso mannoko, ele mannoko, dega lesuki pole majjama mannoko to, de jokka majjama mannoko to. Nacauni naseddi, jadi lokki laporo iko Pangulutta Umar bin Khattab. Tapi nappi mangolo ko bolana Pangulutta Umar, nengkalinge sadda pole laleng, saddanna bainena Umar mannoko toi laleng. Ternyata liwa'pi batena mannoko benena Umar. De najaji tama. Makkeda Umar, "Eh, made mujaji tama bolaku?" Naseng, "Loka rewe, ya Amiral Mukminin, loka rewe." "Mage murewe?" "Loka laporoi beneku, Pak, liwa pannokoreng ko bolae, tapi de ujaji nasaba wengkalinge beneta, apa liwa'pi, yekko beneku 01, idi 00 beneta. Liwa'pi batena macai." Tapi engka lo makkutanang, Umar, iyaro wengkalinga denre pole laleng, beneta wengkalinga manenna, idi de nengka tette, metauki ko beneta. Pa itu Umar, Pak, metau maneng tauwe ko alena, namu setangnge metau to. Ada hadisnya Nabi, yekko mallalengngi Nabi, mallalengngi Umar, na siduppangngi setangnge, setangnge mala laleng laing. De naelo siduppa Umar. Tapi Umar ko benena, de nengka nette. Makkeda sahabae, "Metauko ko benemu?" Makkeda Umar, "De wetau, cuma uhargai kasi iyaro makkunraie, nasaba ubayangkangngi perjuanganna." Bayangkan, makkunraie mattampu. Iya, de ulle mattampu. Makkunraie memmana. Iya, de ulle memmana. Makkunraie mappasusu, iya. De ulle mappasusu. Malahan, de ulle mappasusu. Jadi, yekko wengngerangngi pappedecenna beneku, de kasi ulle noko beneku. Jadi, yekko tappa macaiki ko beneta, tapi enggarasi denre ro perjuanganna beneta. Insya Allah, maka akan menjadi keluarga litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, sipuppureng pakkaju sero. Amin ya rabbal alamin. Neke Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, iyatu sitongenna yekko mappabbottikki, apalagi di ogie, mega tu ade-ade ipegau, neke mabiasa de napahangi tae. Makkeda Puang Ta'ala, "Wala taqfu ma laisa laka bihi ilm." Aja mupegau'i seddi sewa-sewa narekko de missengngi aga bettuanna. Contoh, yekko lo mappabbotting tauwe misalnya Ilham, denre pole Sengkang tiwi aga senna iyaro makkota-kota ero? Engka buah-buahan lise'na? Aga? Lawasoji atau Walasoji? Hah? Walasoji atau Lawasoji? Ya, Lawasoji lah atau Walasoji pada-pada weh. Tapi iyaro Lawasoji aga bettuanna kira-kira? Engka lise'na buah-buahan, tapi de tu nasembarang buah-buahan ko tu aga buah-buahanna koro. Panasa, aga pi? Utti, aga pi? Tebbu, aga pi? Kaluku, engka ga buah naga? Engka ga duriang? Engka ga apel? Tenna makkeda masuli apel e, pa namu siaga nalli to Ilham. Tapi mancaji sennu-sennureng i to riolota, iyaro makkeda to riolota, "E ana appoku, de ubacca mabbere kada, neke ko eloko mite atikku tangnga pangkaukekku." Iyaro Lawasoji mancaji passelle bicara pole ri Ilham, makkeda bettuanna panasa, iyanatu minasa. Engka namminasa Ilham. Otti mattunrung, makkeda ora to mandare menre loka, otti loka, loka mattunrung, bettuanna ada, mamminasa Ilham, lokka mattunrung ri decengnge, barakkuammengngi macenningngi pada cenninna tebbue, namalunra akkattana pada lunra'na kalukue, baja sangadie, engka atassalanna, engka laloki lawai, nasaba lawa-lawa pappoji. Makkeda to riolota, narekko baja sangadie, engka ada cicca oni buccili, pau-pau ri saliweng renring, ritulimmi, tempedding ripuriati. Iyapa naassa bicarae narekko ada riassuroang, natiwi suro majetta, naattekeng ada tomatoa. Jadi yekko engka gosip-gosip matu Nurul, aja natinggalingai. Apa makku memang kehidupannya, kita yang menjalani, Tuhan yang menentukan, orang lain yang mengomentari. Nah, dua mi limatta, dua mi limatta, dena ulle tutu manengi timunna tawe dekkuega, tatutu bani dacculitta dua. Pajani tu. Jadi yekko engka gosip-gosip, na makkeda to riolota, engka dua passaleng, engka dua sewa-sewa, engka dua gaga, engka dua cai, de nawedding yatteki. Engka dua gaga, engka dua cai, de nawedding yatteki. Nomoro seddi, yekko massase anana'e, mangkaga anana'e, sibawa mangkaga to mallabiningengnge. Magai sasa anana, mangkaga anana, nullei ekkuele mangkagai, massasai, tapi matu korawengi caccule sipaimeng. Makkotoro to mallaibinengengnge, yekko iya essoe, elekelei sirukkai benena lakkainna, tapi insya Allah napura issa matu pajasi. Tapi ko tappa idi metteki, nulle pajani alena massasa, tapi depa namanyameng ko idi. Jadi yekko engka to mallaibinengeng, biarkan saja. Begitu yang namanya keluarga. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan iyaro to riolota, namutu beppa-beppana engka to bettuanna. Biasa ko botting, aga beppa dita koro bottingnge? Beppa aga? Barongko, aga pi? Hah? Cucuru, onde-onde, giling-kiling, beppa bolu, lapisi, engka mana bettuanna? Aga bettuanna cucuru e? Makkeda to riolota Ilham, engka tu aga-aga elo ipacuru. Iyanatu yaseng cucuru. Engka tu aga-aga elo ipacuru, cucuru asenna. Yekko curui, tari marongko-rongko pada barongkoe, tiasa barongko, irongko-rongko naseng. Nappi giling-kiling pada beppa giling-kilingnge, supaya boroi pada borona beppa bolue, supaya engka anakna mallapisi-lapisi pada beppa lapisie. Makko tu bettuanna, jadi namu beppa tu engka to bettuanna. Cuma persoalannya kita biasa yekko engka botting, ipegau mami de nisseng makkeda aga bettuanna. Padahal ada petunjuk Al-Quran, "Wala taqfu ma laisa laka bihi ilm." Aja mupegau'i seddi sewa-sewa narekko de'gaga paddissengemmu ri sesena. Jamaah yang dimuliakan Allah, mari kita mendoakan pengantin. Nasaba makkedai Nabitta, narekko laoko bottingnge, ello doangengngi bottingnge. Bapak Ibu, narekko laoki bottingnge, tello doangemmo bottingnge. Tello doang aga? Hah? Ello doangeng bottingnge, ello doangeng to iyaro de napura botting. Aja mo de ello doangeng iyaro pura botting, botting paimeng, Pak, macetu bainena. Aja tello doangeng pari. Makkeda Nabitta, yekko loko bottingnge elo doakko. Pertanyaannya, aga paddoangeng ibaca narekko jokkaki bottingnge? Aga paddoangeng ibaca? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Menangka sabar. Doa makan itu. Monrifi itu doa makan. Monrifi itu doa sebelum makan. Makkeda Nabitta narekko jokka ko bottingnge, puade makkeda, "Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair." Mari kita sama-sama berdoa, mudah-mudahan kedua mempelai Ilham dan Nurul menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Namun sebelumnya, Ilham, tisseni matuatta, tega matuatta? Matura makkunraita? Jadi yetu makkokkoe purani berkeluarga, kunci kesuksesan dalam keluarga itu muliakan orang tua, pakalebbi tomatoatta. Jangan sampai puraki botting jokkaki sompe dallupai tomatoatta monri, de tu langsung pekke makkoro loppona Nurul, asiratu uleng monri tampu, napigi apa, ibesarkan, ipassikola, ha? Jokka massikola Nurul pole Jakarta, Nurul di? Karena saya ingat Nurul dulu saya lihat di Jakarta waktu kuliah. Ya, ipassikola. Ilham tinggal terima beres tuh. Tapi engngerangi jasa-jasana tomatoanna. Ya, bapaknya bagaimana membesarkan ibunya, begitupun Nurul terhadap keluarga Ilham. Oleh karena itu, aja laloki nengka mallupai to duae pajajiatta. Nigi-nigi to madoraka ri to duae pajajianna, makkalejja na maruttung, makkatenni na marunrung, mapolo pince pute, mapolo tello mareppa sangilei, mapolo pince pute, temmite parumpajang lino lebbi-lebbi de nulle mita decenna ahera. De gaga to madeceng narekko tomatoanna nadorakai. Iyana megae pura botting jokki sompe, malase tomatoanna monri nase jolo, sibukka jolo. Makkeda maladde lasana tomatoatta, makkeda jolo de gaga cutikku. Sisenna mate tomatoanna nase, tajekka jolo aja mulemme ko deka gaga. Magi nappa apperi-peri ko lo lesu mate mi tomatoammu. Oleh karena itu aja laloki nengka mallupai madorakai to duae pajajian. Nasaba benning engka wedding risompa ri lino sangadinna Puang Taala, massompaki ri to duae pajajiatta. Massompaki ri to duae pajajiatta. Makanya kunci kesuksesan Ilham Nurul adalah orang tua. Oleh karena itu, sebelum kita berdoa bersama, saya berharap Ilham meminta doa restu kepada ayahanda, ibunda, elo addampekki makkutopo idi Nurul, pura ammeni mappamulaki beccu gangka makkukkue, pura ammeni tapatassekke atinna indo'ta sibawa ambo'ta, elo addampekki, minta keikhlasan keduanya untuk mendoakan, eloki paddoangenna, nasaba engka tu keluargata maneng pole tega pole tulili, aga nakkitangi, nakkitangi taneng-tanenna tu ambo'ta riolo, indo'ta riolo. Oleh karena itu, Ilham ajjamaki bapakta Nurul juga, tudaki meu majjama. Mohon doa restu, mohon doa restu, elo addampengi, elo addampengi. Iya. Iya, ajamaki, itulah orang tua kita, iyanatu tomatoatta. Iya, elo addampekki dan mohon ayahanda tello doangengngi wijatul. Napuji laddeki bapakta Nurul, nassapparekki, lihat tangannya, tangan itu sudah keriput untuk mencarikan engkau nafkah, wahai Nurul. Mintalah doa restu ayahandamu, mintalah doa restu bapakmu Nurul. Sikiringi baritta madeceng tomatoammu. Alhamdulillah, iya essoe orang tua sangat berbahagia menyaksikan anaknya duduk bersanding disaksikan banyak orang. Elo addampekki ri tomatoatta Ilham, cium tangannya, elo mitaki madeceng. Batena tu indo'ta passikolaki, batena tu indo'ta pera-pera madecengki. Alhamdulillah, hari ini apa yang ibunda dan ayahanda inginkan tercapai. Mudah-mudahan setelah pernikahan ini, insya Allah kalian dikaruniai keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin, diberikan keturunan yang saleh dan salehah. Maka tosi ini di terribu. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma allif baina Nurul Huda wa Ilham kama allafta baina Adam wa Hawa. E Puang, tapasiame'i Nurul Huda sibawa Ilham pada toha tapasiame'na Nabi Adam sibawa Hawa. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, tawerengngi dalle hallala mabbarakka. Nurul Huda sibawa Ilham, pada toha dalle hallala mabbarakka engkae tawerengngi Nabi Sulaiman alaihi salam, nennia tawerengngi anak saleh dan saleha, pada toha anak-anak engkae tawerengngi Nabi Ibrahim alaihi salam. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. E Puang, de'gaga risompa, de'to gaga rionroi mello tulung sangadinna idi'mi Puang. Idi'mi risompa, idi'to rionroi mello tulung. Ya Allah, ya Wahid, wahai Allah yang Maha Satu dan Maha Mempersatukan, satukanlah keluarga ini, ya Allah, dalam jalinan cinta dan kasih sayang, sebagaimana cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, mamuare barakka apabbotingetta iye essoe, insyaallah, mudah-mudahan keluarga Nurul Huda dan Ilham menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Begitupun yang belum berkeluarga, mudah-mudahan segera berkeluarga. Yang belum menikah, mudah-mudahan segera menikah. Yang belum mendapatkan pasangan, mudah-mudahan segera mendapatkan pasangan. Begitupun yang sudah menikah tapi belum punya anak, mudah-mudahan segera punya anak. Yang sudah punya banyak anak, berhenti beranak. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.